Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Au kidavaka tiko na marama na CEO, Mrs Raiteli Vulaono, ena siga vinaka nikua. Vaka kina na turaga na director, Mr Stanley Simpson, kei iratou kece sara na liga ni veiqaravi era veiqaravi na Mai Television ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na kena biu vata na program oqo. Vakatale kina na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na italatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Vinaka vakalevu na kena biu vata na vatavata oqo. Ka da vakabauta ni biuta vata na Kalou, baleta me vakatakila tiko e Viti, me vakatakila tiko na yasana e 14, me vakatakila tiko vei keda na iTaukei, ke sa tasogo kece na katuba, ke sa sega kece ni rawa, e dua na noda inuinui. Haleluya, e bula tiko, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena siga vinaka nikua, da vakavinavinaka ena vakatulewa matau, maqosa, e vakayacori me vaqo na kena irairai, me da qaravi kina na lewe ni vanua. Baleta e so na mate sa sini rawa mai valenibula, e so na mate sa lai vakasukai mai, sa tukuni me lai wawa mate ga ena nodra veivalevale. Ia da vakavinavinaka ni Kalou eda qarava, na ka e dredre vei keda, kaya na Luke 18:27, na ka e dredre vua na tamata e rawarawa vua na Kalou. Ena mataka ni siga nikua, vakavinavinakataki vakalevu vei keda da sema tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua. Se tale gona cava, au na kidavaka tale ga na nodrau bula na itokani keitou na mai veiqaravi tiko yani ena Mai Television na mataka nikua. Kidavaka tiko na bula ni talatala qase Viliame Taufa. Au kidavaka tale tiko ga na bula ni talatala qase Peni Cawani. Keitou na mai veiqaravi tiko yani vei keda na lewe ni vanua eda sema tiko mai ena mataka ni siga nikua. Salavata tale ga na neitou kerekere ena mataka ni siga edaidai, na masu ulutaga ena qai dola tiko ni oti na 11 ena 20 na miniti. Au na vakaruataka tale, na masu ulutaga na qai dola tiko ni oti na 11 ena 20 na miniti. Keda rawa ni qiriqiri mai ena naba ni talevoni dabe 3275136. Au na vakaruataka tale, naba ni talevoni dabe na 3275136. Se text mai ena naba ni talevoni veikauyaki se na mobile, 97907217. 907217. Vei keda ga na dau qiri mai, au sa kerekere, au sa vakamamasu ena yaca i Jisu na siga vinaka nikua, me kakua ni da dau qiri mai da qai rogoca tale tiko na noda television. Baleta e dau vakaberaberataka na veiqaravi na siga edaidai. Ni da sa qiri mai, nanuma keitou sa rogoci kemuni tiko yani. Da vosa tiko ga mai, baleta e lelevu era tu qori era vinakata me ra qiri mai me ra masulaki ena siga vinaka nikua. Ni bera ni da na goleva yani na noda veimasulaki ulutaga, e dau masulaki tiko vei keda e tolu na ulutaga. Me vaka da sa kila kece tiko, na imatai ni ulutaga sa i koya na noda vanua, na kena ikarua sa i koya na matanitu, na kena ikatolu sa i koya na lotu. Ena mataka ni siga edaidai, sureta tiko na bula i talatala qase Cawani me na tekivutaka tiko na veimasulaki na siga vinaka nikua. Ni bera ga ya, vei keda na siga vinaka edaidai, turaga kei na marama, da vakavinavinaka vakalevu. Na porokaramu oqo e saumi tiko. E tiko o ira ra sauma, ra sponsor-taka tiko na porokaramu oqo me rawa ni da mai qaravi tiko yani kina na veimasulaki. Ena dodonu vei au meu na vakavinavinakataka na nodra bula ena mataka ni siga nikua. Au vakavinavinakataka vakalevu na bula ni qase levu ni New Methodist Christian Fellowship and Family, vakakina na bula ni Seruvatu family mai UK, Kubuabola family mai UK, Leo Saru family mai UK, vakatale kina vei ira na dau teitei tale mai, Ratu Epeli Naidrodro, Ratu Maiale family, kei na Bolea family. Turaga kei na marama, porokaramu oqo e saumi tiko vei ira na vuvale au sa vakadewataka ya. Sureta sara na bula i talatala qase me qaravi vei keda na veimasulaki ena mataka nikua. Jiova na neimami Kalou yalodina, vinaka vakalevu ni dua tale na mataka vou, dua tale na macawa vou ena mataka vinaka nikua. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na nomuni loloma, na nomuni kaukauwa, rawa ni vakatara na Miracle Do Happens me ivurevure ni veivakabulai vei ira era davo, tauvimate, sa sega na inuinui. Kemuni na inuinui, Turaga, sa vakanuinui vinaka tu, Turaga, na vanua oqo o Viti, Turaga, kei na kena vanua, Turaga Jisu, matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na vanua o Viti, Turaga, na yasana e 14, e 195 na kena veitikina, vakakina e 1193 na kena veikorokoro, 300 na kena veiyatu yanuyanu. Au sa masulaka yani ki vei kemuni, Turaga na noqu Kalou, ena siga vinaka edaidai, na yasana vinaka, Turaga, o Lau, Kadavu kei Lomaiviti. Vinaka vakalevu, Turaga na noqu Kalou, na veivakacokotaki sa caka tiko, Turaga, na veiyasana oqo, yasana o Cakaudrove, Bua kei Macuata, yasana o Ra, yasana o Ba, Nadroga kei Navosa, Serua kei Namosi, yasana o Tailevu, yasana o Rewa kei Naitasiri. O Turaga, au sa masulaka yani ki vei kemuni, Turaga na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na veiliutaki tiko Turaga na veidela ni yavu. O ira na iliuliu ni yavusa, ira na turaga ni mataqali, ira na turaga ni koro, o ira na lewe ni koro taucoko na noqu Kalou. Au sa masulaka na veivakacokotaki Turaga. Dina sara ni sa mai lako yani na cagilaba. Io e caka tiko dua na cakacaka levu ni veivakacokotaki. Au vakabauta Turaga ni o kemuni ko ni veivuke tiko Turaga na kena vakataucokotaki na neimami veikorokoro Turaga na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na veivakaukauwataki. Nodra bula na iliuliu ni yavusa, nodra bula Turaga na itokatoka Turaga Jisu, na turaga ni veimataqali, na turaga ni koro, na vakatulewa dodonu. Vakauasivi Turaga e dua na ka Turaga me vakatara na veikorokoro me curu yani kina, sa i koya na vosa ni Kalou. Tamaqu vinaka vakalevu, o Viti na sega ni bula tale e dua na ka. O Viti gadreva tiko Turaga Jisu na vosa ni Kalou. Kaya na nomuni vosa ena Aisea 48, malai na co ka mira na sena. Ia na nomuni vosa ga ena tudei ka tawamudu. Tamaqu vinaka vakalevu Turaga na veivakacokotaki Turaga Jisu, caka tu na veidela ni yavu, na kena veidelana, na kena veitokaitua. Kauta sobu mai yani Turaga na kena veiuciwai Turaga, na kena waitui, na kena sasalu. Au sa masu ki vei kemuni Turaga ni qai raica Turaga, ubiraki tu na nomuni dra, na veika era tu na loma ni qele Turaga. Baleta e kaya tu na nomuni vosa ena Karua ni Veigauna 7:14, kevaka wale ga era sa vakamalumalumutaki ira, ira na noqu tamata, e vakatokai na yacaqu, lako tani mai na bula ivalavala ca, vakasaqara na mataqu ka masu vei au, au na qai rogoca mai lomalagi na nodra masu, bokoca laivi na nodra ivalavala ca, ia au na qai vakabula na nodra vanua. Tamaqu, o Viti sa gadrevi kina so na tamata yalomalumalumu. Kevaka e tu eso na ka era vakacalakataka keimami qase, au sa kena gusu na siga edaidai ni qai vosoti keimami kina Turaga. Ubiraki keimami na nomuni dra, vosota, bokoca laivi na neimami ivalavala ca ena mataka talei vinaka edaidai. Tamaqu na noqu Kalou, au masulaka yani ki vei kemuni na veimate Turaga, na coronavirus Turaga. Sa walu na kisi vou sa lako tiko mai na noqu Kalou. Sa oti mada, sa lako tale mai. Ia au sa masu ki vei kemuni Turaga, o kemuni na vuniwai ni veivuniwai, kemuni na Kalou ni veikalou. Rauta vakadua, iko na walu qori. O na sega tale ni toso me yacova mai na veigauna kece. O Turaga, vinaka vakalevu Turaga, o ira sa tiko Turaga ena isolation center, quarantine taki tiko, au sa masu ki vei kemuni. Soli na bula, soli na galala Turaga vei ira taucoko Turaga na siga nidai, me galala, me oti vakadua na manumanu ni mate oqo Turaga, na sega tale ni qai tatara mai keimami vanua Turaga, vanua oqo o Viti Turaga, me ubiraki tu na nomuni dra ena siga nidai. Na typhoid Turaga Jisu, so tale na mate Turaga e lako tiko mai na noqu Kalou. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na siga edaidai, me ra vakaobataki Turaga na kena manumanu, na sega tale ni dua ena drodrova mai neimami yatu yanuyanu, na veikorokoro, na veitikina, na veisettlement Turaga Jisu. Sa masu me kavataki, ubiraki tu na nomuni dra na neimami vanua oqo o Viti kei na kena veivanua. Vinaka vakalevu sara Turaga na veivakasinaiti ni nomuni Yalo Tabu, ka keimami vakabauta oqo na siga ni bula, oqo na siga ni veivinakati, baleta na nomuni vosa ena cakacaka mana tiko ena neimami vanua oqo o Viti me yacova mai na siga nikua. Oqo na imatai ni wasewase ni masu. Masu ki vei kemuni na vakavinavinaka levu, vukumuni Jisu na neimami Turaga vinaka kei Vakabula dina, dauloloma e duadua ga. Jiova na neimami Kalou, mami sema masu vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Mami vakavinavinakataka na nomuni loloma. Mami vakavinavinakataka na nomuni veituberi, veimaroroi, rawa ni keimami dabe tale kina e dua na aua oqo, na aua ko ni sa digitaka, na aua ko ni sa lesia, na aua ko ni sa lumuta me qaravi kina na vanua o Viti ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, au sa duri ena mataka nikua, au masulaka vei kemuni na bula ni matanitu veiliutaki. Vinaka vakalevu Turaga na nodratou bula na turaga na peresitedi, na nodra vuvale, na nona valenivolavola, na nona veiqaravi. Au sa masu vei kemuni Turaga ni veiliutaki, ni vakacoka, ni cakacaka mana na Kalou ena mataka ni siga nidai. Masulaka vei kemuni na bula ni turaga na Prime Minister, na nona vuvale, turaga makubuna na Kalou, na nona valenivolavola, na nona veiqaravi, tu na veika e lalokataka, tu na veika e tuvatuvaka kina na Kalou. Mami masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu, qaqa ni tucake tale mai na mate, tara na nona bula, ceguvi koya mai na bura dela ni uluna ki na qeteqete ni yavana Turaga, me dua na vanua me rai kina, me rai vei kemuni ena ivakataotioti ni gauna oqo. Masulaka vei kemuni na nodratou bula na cabinet ministers, na assistant ministers, nodra bula na opposition members, member of the parliament, speaker of the parliament. Mami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Turaga ni solia na vuku, solia na yalomatua, solia ni rerevaki kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa kacivaki oti Turaga na itukutuku vakailavo ni matanitu o Viti me kauti keimami yani ena loma ni dua na yabaki vakailavo oqo. Turaga, e sega ni dua na ka e tu, keimami sa vakararavi vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ni veisotavi ena mataka nikua. Nomuni vosa tukuna na daunisame, sa kalougata na matanitu sa digitaka oti sa nona Kalou ko Jiova, kei na mataqali ko ni sa digitaka me nona ivotavota ena mataka nikua. Turaga, o Viti sa nomuni, na matanitu o Viti. Mami laiva vei kemuni Turaga na ligamuni matau sa dau dina, me na veituberi, me na veivakaukauwataki, me na veivakatavulici, veivakadodonutaki, vei ira era veiliutaki ena mataka ni siga nikua. O Turaga, ni solia na yalomatua, solia na vuku, ni solia na yalo ni rerevaki kemuni. Solia Turaga na yalo ni cakacaka vakadodonu, dina, savasava. Haleluya, na kena qaravi na matanitu o Viti. Haleluya, na mataka vinaka ni siga nikua. Au masulaka vei kemuni nodra bula na vunivola tudei, na veivalenivolavola, veitabana vakamatanitu. O ira na kena ivukevuke, na vei directors. O ira na liga ni veiqaravi, o ira na cakacaka vakamatanitu. O ira na dausasamaki, o ira na draiva. Turaga na veikabani ni veimatanitu eso. O ira na kena CEO, o ira na kena board of directors. Turaga, mami sega ni vakararavi na veika e tu vei ira. Mami sega ni raica na nodra qualification. Mami raici kemuni tiko ga ni sa kemuni na Kalou dauveibuli. Kemuni solia na vuku, ni solia na yalomatua, ni solia na kila ka mai vei kemuni. Me tara na nodra bula, me liutaki kina vakavinaka na matanitu o Viti. Haleluya, na mataka vinaka ni siga nikua. Au masulaka na tabana ni bula. Au masulaka na tabana ni vuli. Tabana ni teitei kei na qoliqoli. O na tabana ni veikau. O na tabana ni lavo. Tabana ni vakau itukutuku. O na mataivalu ni noda vanua. Kena veiliutaki na komada ni mataivalu. O na komisina ni ovisa, na kena mataivalu, na kena veiqaravi. O na valenivolavola, na post office na Kalou. Sa masulaka vei kemuni. O na komisina prison. Nodra bula na kena veiqaravi. O na veivanua kece ni veivakadodonutaki. O na luve i Viti era qaravi tu kina, era vauci tu ena vanua ni lawa. O Turaga vinaka vakalevu ni vakacoka, ni cakacaka mana, ni veisereki, ni veivakabulai, na veika era vesuki tu kina vakayago. Au sa vauca ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. O Turaga na veika vakailavo ni matanitu o Viti. Lako curuma tiko na vuravura, na draki ni bula ni drakidrakita, e vakilai kina na bula vakailavo. Au sa masulaka na economy ni matanitu o Viti. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ni lako sobu na vuravura, na kena vakailavo, Turaga, o Viti na vakanamata vei kemuni, baleta keimami kila, o Viti na neimami vinaka, tu ga vei kemuni, ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni dau rawa masu, vinaka vakalevu na vakacoka, vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu Turaga na takoso, veivakarautaki, veisotavi, ena matanitu o Viti. Rokovi dokai kina na yacamuni, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka nikua, na noqu Kalou, keitou sa cabora vei kemuni na nomuni lotu, na lotu vaKarisito sa bula e Viti edaidai. Keimami vakavinavinaka na lotu e nomuni na Kalou, o i kemuni na itaukei ni lotu. Haleluya. Keimami liga wale ga ni veiqaravi na siga vinaka nikua. Turaga, au sa masulaka vei kemuni na mataka ni siga edaidai na qase levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena siga vinaka nikua, Reverend Epineri Vakadewavosa, nodra ivukevuke, ratou na vunivola levu, talatala qase, na italatala ni veiwasewase, veitabacakacaka, o ira na ivavakoso ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, sa masulaki, sa cabori ki vei kemuni na Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veivakasinaiti ni Yalomuni na Yalo Tabu, veiliutaki, na veivakaukauwataki, veivakauqeti ki na loma ni lotu na noqu Kalou. Haleluya. Na bula ni qaravi kemuni vakayalo, na bula ni qaravi kemuni vakaijina, me maroroi nomuni savasava ena siga vinaka edaidai, Turaga. Vinaka vakalevu na veika era tuvatuvaka kina, kemuni na Kalou, ni na vakayacora ena siga vinaka edaidai. Sa tale guilecavi, masulaka vei kemuni na qase levu ni lotu i Kavitu na siga vinaka nikua, nodra bula, nodra matavuvale, nodra veiliutaki, o ira kece na italatala qase, na italatala ni veiwasewase, veitabacakacaka era veiqaravi na vanua lomani ko Viti, sa masulaki, sa cabori ki vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni veivakaukauwataki, vinaka vakalevu nomuni veituberi, nomuni veiliutaki na Kalou ki na isoqosoqo lotu ena kena qaravi tu na itavi na noqu Kalou, ni kena vakatetei na nomuni matanitu ena vanua lomani ko Viti ena siga vinaka nikua. Sa tale guilecava na siga vinaka edaidai, o na lotu Assemblies of God ena siga vinaka edaidai. O, sega ni guilecava na bula nei Reverend Moses Cakau ena siga vinaka nikua, na nodra radini vale, nodrau bula ni veiliutaki na noqu Kalou. Vinaka vakalevu ni ko ni na tokoni rau na ligamuni matau sa dau dina ena siga nikua. Nodra bula kece sara na italatala qase, na italatala qase ni lotu, na nau na ivavakoso Assemblies of God e Viti na noqu Kalou. Sa cabori ki vei kemuni Jiova. Vinaka vakalevu nomuni veivakaukauwataki. Vinaka vakalevu na veivakasinaiti ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na nodra bula ena kena qaravi tu na itavi, na tokoni tu na vunilagi. Ko ni reveal taka na Kalou ki vua na nomuni tamata ena siga vinaka nikua. Vakakina na qase levu ni CMFI, haleluya, Christian Mission Fellowship International, ena siga vinaka nikua, Reverend Suliasi Kurulo. Vakakina na radini vale, nodrau bula ni veiliutaki. Vakakina nodra bula kece sara na italatala qase, na italatala, na veiwasewase, na ivavakoso ni CMF e Viti kei vuravura. Sa masulaki, sa cabori vei kemuni. Vinaka vakalevu na ilumu ni vakaikuritaki. Vinaka vakalevu na kaukauwa, na qaqa. Vinaka vakalevu na veivakaukauwataki, veituberi, na veitokoni ni Yalomuni na Yalo Tabu ena siga vinaka nikua, na nodra bula. bula, na kena qaravi na itavi me tokoni na vunilagi. Ko ni reveal-taka na Kalou ki na veiliutaki ena siga vinaka edaidai. Qase levu ni All Nation Christian Fellowship, Reverend Epeli Ratabacaca, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu nodra radini vale, nodratou matavuvale, na veiliutaki na noqu Kalou. Au sa cabora vei kemuni nodra bula na italatala qase, na italatala, na qase ni lotu, na nau, na ivavakoso, All Nation Christian Fellowship e Viti kei na veiyasai vuravura. Turaga, sa masulaki, sa cabora ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na veitokoni, vinaka vakalevu na veivakaukauwataki, vinaka vakalevu na veidusimaki na noqu Kalou. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, sega tale ni guilecava na siga vinaka nikua na apostle, haleluya. Vinaka vakalevu na kena qase levu na siga vinaka edaidai, Reverend Poate Mata, na siga vinaka nikua. Nodra matavuvale, nodra veiqaravi, nodra veiliutaki, nodra ivukevuke na noqu Kalou. O ira kece sara na italatala qase, na italatala, qase ni lotu, na ivavakoso ni apostle, haleluya, e Viti, vaka kina na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu nomuni veitokoni, vinaka vakalevu nomuni veituberi, nomuni veiliutaki na noqu Kalou. Ena siga vinaka nikua, sega tale ni guilecava na siga vinaka nikua na Kingdom, haleluya, na kena qase levu na siga vinaka edaidai. O, sa cabora ki vei kemuni nodra matavuvale ena siga vinaka nikua. O ira na italatala qase, na italatala, nodra veiqaravi ena veisiga kei na veibogi. Vinaka vakalevu na tokoni ira tu na ligamuni matau sa dau dina ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, au sa cabora vei kemuni na vei Pentecostal churches taucoko, wili tale ga kina na New Methodist Christian Fellowship. Au masulaka vei kemuni na bula ni qase levu, Atunaisa Vosayaca Vulaono, bula ni radini qase levu, nodratou bula na gone, bula ni veiliutaki. Vinaka vakalevu na veivakaukauwataki, na veiliutaki, veituberi, veivakavukui ni Yalomuni na Yalo Tabu. Haleluya, na kena tokoni na vunilagi, ko ni reveal-taka na Kalou ki na nodra bula, na kena tokoni na cakacaka ni lomamuni ena vanua lomani ko Viti ena siga edaidai. Vuvale vakaitalatala qase, vakaitalatala qase ni lotu, na nau, na ivavakoso, na youth, na Sunday school, Turaga. Sa masulaki ena siga vinaka nikua. All the Pentecostal churches in Fiji, Father God, I commit the life of all the general superintendent and their families, Father God, senior pastors and their families, pastors and their families, church elders and their families, the congregation, the youth, the Sunday school. Father, we commit the body of Christ to your good hands this morning. Thank you, Father, for your double portion of anointing. Thank you, Father, for your wisdom. Thank you, Father, for your knowledge. Thank you, Father, for your physical provision. Hallelujah. Financial provision, a spiritual provision, the wisdom, the understanding, the anointing, the power, and the authority. Oh, so we can fulfill the calling of God, especially those in leadership, Father God, to fulfill the calling of God in their life. Tamaqu, vinaka vakalevu ni vukei ira me ra focus tiko ena ka ko ni kacivi ira kina, Turaga, ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, vinaka vakalevu, kau laivi na yalo ni duidui, kau laivi na yalo ni veiqati, kau laivi na yalo ni veicati, kau laivi na yalo ni veisisivi, kau laivi na yalo ni veisisivotaki. Turaga, ni solia na loma ni lotu i Jisu na yalo ni duavata, yalo ni cakacaka vata, yalo ni veitauriliga, yalo ni mosita na nomuni vosa, me vunautaki vakadodonu na nomuni vosa ena siga nikua, me sereki kina na lewe ni vanua o Viti. Haleluya. Baleta keimami na sereki ga ena dina kei na rarama ni vosa ni Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na vakabulabulataka, vakama na mataniwiliwili keimami, lotu i Jisu edaidai, Viti nikua, me keimami duri vakaukauwa, me keimami tu cake, me keimami cakava na cakacaka ni lomamuni me vaka na nomuni veikacivi na Kalou ena siga vinaka edaidai. Turaga, tu saqati na yalo ni meca i Karisito na neimami vanua, na veivavakoso yalo ca, e levu na isoqosoqo era basika cake mai, era via kaya ni ko ira na dina. Turaga, au sa masu na siga vinaka nikua, au sa kaciva na yameyame ni bukawaqa ena siga edaidai. Turaga, na nomuni kaukauwa, kaukauwa ni yacamuni Jisu, kaukauwa ni nomuni tucake tale ena siga edaidai, na kaukauwa ni nomuni dra me tagutuvi, me vakarusai, vakacavuka, talaraki sobu na veicabocabo ni soro cala, veivakacalai tiko na neimami vanua na gauna oqo. Turaga, ke dua na Kalou e dina, e duadua ga me qaravi, Jisu Karisito na Turaga na iVakabula. Ena siga nikua me bula kina ko Viti kei na kena kawatamata. Tamaqu, vinaka vakalevu, levu na veivakacalai, sega ni cala na nomuni vosa. Turaga, ni qai vakadreti keimami na iTaukei, me keimami vuku mada, me keimami yalomatua mada, me keimami kakua ni rawai ena ivakamacala kamikamica era cakava eso na tamata ena siga edaidai, me keimami lako ga ena dina ni rarama ni vosa ni Kalou. Baleta ena lasu na tamata, nomuni vosa na sega ni dau vakadua ni lasu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu ni ko ni na vosa vakalovinakataka na nomuni lotu ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Na vanua lomani ko Viti, na kena economy, Turaga, na kena tarai cake na economy ni vanua oqo. Masulaka vei kemuni na noqu Kalou. Vinaka vakalevu ni na uqeta na nodra bula na veiliutaki na matanitu oqo, me ra talairawarawa ki na nomuni vosa, ra qaravi kemuni vakayalo vakaidina, ra vakamalumalumutaki ira, lako tani mai na ivalavala ca, mo ni rawa ni tokona na nodra bula kei na nodra veiliutaki, me flourish kina na nodra veiqaravi ena economy ni neimami vanua ena mataka ni siga nikua. Criminal activities, haleluya, sa levu na ka e basika, na veiyalo cala, na veiyalo ca basika, levu na gauna era vesuki kina na neimami itabagone. Turaga, keimami tu saqata na yalo ni mateni, yani, na yalo ni vakacaca, yalo kaukauwa, yalo ni se vakadonui koya vakataki koya, na yalo ni rebellious, na yalo ni viavialevu vei ira na luve i Viti Turaga, me vakarusai, vesuki, vakamalumalumutaki na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni meca na siga nidai na noqu Kalou. Solia na yalo ni veivutuni dina ena siga nikua, uqeta na veimatavuvale me liu mai vale, me keimami vakatavulica na ivakavuvuli mai vale vakalou na siga nidai, me ra kua ni sese kina na luve i Viti, me ra mai cakava tu na ivalavala sega ni dodonu, vakamusiulu vei ira na veiliutaki ena siga vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na yau vinaka oqo. Vakarokorokotaki duadua ga na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na neitou Turaga, sa yaco me neitou iVakabula tale e dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Vinaka vakalevu vei keda na sema tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua. Kaya tiko na vosa ni Kalou ena Same 145, ena tikina e 18, ni sa dau voleka ko Jiova vei ira kece era masu vua, vei ira kece era masu vua ena yalodina. Turaga kei na marama eda sema tiko mai, Jeremaia 32:27, o yau na nodra Kalou na veitabatamata kece ga. E dua li na ka e dredre vei au ena mataka ni siga nikua. Turaga kei na marama, qo sa gauna sa dola kina vei keda na masu e rawa ni da qiriqiri tiko mai ena siga vinaka nikua, na cava eda via masulaka ena mataka ni siga nikua. Ni ko sa masu mai, vakabauta tiko na Kalou. Tou sa na taura mada na imatai ni qiri, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka, Turaga Tala. Mai, ni vosa ga mai. Ia, dou sa na kerekere ga, kerekere ga noqu matavuvale. Na ua i Lautoka. So, me masu ga noqu cakacaka. Ni so na gauna e dou volai cakacaka kina. Vakataotaki kina noqu lai cakacaka. Ia, sega ni dou tiko cakacaka kina, vaka me dou mosi mai na uluqu. Mosi tale mai na yagoqu, sa mai vakataotaka tu noqu cakacaka. Kerekere me masulaki me sega ni mataka mo sa na lai cakacaka. Me tolu na luvequ, dou tiko i vale qo, sega ni vuli, tolu na luvequ. Tiko beka vakatawa beka, loma ni tamata, na ivei ni tamata beka mai noqu koro. Au kila me masulaki noqu Turaga Tala, me masulaki noqu matavuvale, sa kere ni saka. Vinaka vakalevu qase. Tamaqu, kemuni na vu ni bula. Turaga, na qiri lako tiko mai Lautoka, Turaga, mataka edaidai. Au sa masu ki vei kemuni, Turaga, na noqu Kalou. E tawa tiko na noqu Kalou. E so na veivakatotogani dau yaco tiko kina na noqu Kalou, Turaga. Tarovi tiko kina na nona cakacaka. O iko na mate, au sa vakaroti iko na kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Biuta na nona bula, lako laivi. Me yaco ni mataka, Turaga, me sa tu cake na nomu tamata. Me lako lai cakacaka. Tamaqu na noqu Kalou, na yalo cala, Turaga. Vosa muri, vosa minimini. Kevaka e tiko eso na ka vakatatawataki tiko na nona bula ni toso. Au sa masu ki vei kemuni, Turaga na noqu Kalou, ni na vakila na siga edai, nikua sa siga ni bula vua. Tamaqu, vinaka vakalevu, ratou na luvena, ratou sega tu ni vuli. Leqa tiko beka eso na ka, Turaga, na isulu beka, na uniform, se na cava beka, Turaga, e tawa tiko. Au sa masu ki vei kemuni, Turaga na noqu Kalou, kemuni na Kalou dau veivakarautaki. Ni kaya na nomuni vosa, sega ni dua na ka e dredre ki vei kemuni. Tamaqu, ni qai ubi ira keitou na nomuni dra, dolava na katuba, baleta o kemuni na katuba na noqu Kalou, na vanua taucoko. Tou sa mai kaya kina sa sega ni rawa, o kemuni na Kalou ko ni kaya ni rawa. Vinaka vakalevu ni siga edaidai, sotava na bula, oti na mate, Turaga, me tu cake ni mataka na noqu Kalou, nomuni tamata, me lako lai cakacaka, oti vakadua na veivakatotogani vu ni ca, vucesa, iko na mate, biuta na nona bula, o Turaga, me yaco na bula vua na matavuvale oqo. Oqo na neitou masu, vukumuni Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Talatala qase, e dua ga na text e tiko qo. Dua na court case for 12 SEC staffs requiring compensation due work problem, and it's ongoing for 10 years now. The second text, Karalaini experiencing blurred vision. Ke rawa ni masulaki mada ya vua na Kalou na mataka ni siga nikua. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka na kerekere lako tiko mai na mataka nikua. 12 na staff era lako curuma tiko qo na veilewai baleta na nodratou compensation. Turaga, kemuni kila na dina. Vinaka vakalevu Turaga na veika o turaga ni lewa, na veika e vakaivola, nodratou loya, na veika ratou vinakata, au sa laiva vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu ni takoso, o ni veivakarautaki, ni veisotavi. Au sa masulaka na nomuni favor me drodro na nodratou kisi, me rokovi dokai tiko kina na yacamuni ena mataka nikua. Turaga, masulaka tale na bula i Karalaini. Veabua oti na matana. Au sa vakatusa na bula. Au sa kaciva na bula. Na veisereki, na kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka nikua. Vinaka vakalevu nomuni vosa, Turaga. O koya sa kaciva na yaca i Jiova ena rawata na bula. Ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na rai vinaka. Jisu na iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko oqo na mataka ni siga nikua. Job interview for a government post. And number two, my application for work at Wailoloa Resort. Ke rawa mada ni masulaki ya vei kedatou ena mataka nikua. Tamaqu, au sa masulaki vei kemuni Turaga Jisu na noqu Kalou, nomuni tamata na text lako tiko mai na noqu Kalou, na interview tiko na noqu Kalou, na vuku ni nona cakacaka. Au sa masu ki vei kemuni Tamaqu na noqu Kalou. Sa na lako oti beka Turaga Jisu na form Turaga. Au sa masu ki vei kemuni. O ira na lai raica, o ira na lai toqa, o ira Turaga na vakadonuya Turaga. Au sa masu Turaga. Sa nona na cakacaka oya Turaga na siga daidai. Tamaqu me vakilai kina Turaga ni o kemuni na itaukei ni cakacaka. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na noqu Kalou. Na Kalou ni veikalou Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Ni ko sa vakayaco ka Turaga Jisu ena nona bula Turaga na nomuni tamata, matai ni text. Ena siga daidai, na ikarua ni text Turaga. Gadrevi tale tu ga Turaga na veivakacegui mai vei kemuni. Au sa masu ki vei kemuni Tamaqu na noqu Kalou. Me yaco na lomamuni. Tamaqu na veika kece e tao, na veika kece e sega, na veika kece Turaga Jisu sa mai tavutu tao. Kemuni Turaga na vakarautaka vua Turaga na noqu Kalou. Me yaco me vakila na siga daidai. Receive taka kina o koya Turaga na open doors. Qo neitou masu ki vei kemuni. Vukumuni Jisu neitou Turaga kei Vakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko oqo. Diabetes, headache, both knees pain, e? Sa na taura mada na qiri qo, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni rawa ni vosa toka mai cake, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua ga noqu kerekere. Ni bula vinaka talatala. Mai, au sa rogoci kemuni tiko, ni vosa mai cake. Dua ga noqu kerekere. Dua ga noqu kerekere. Mai. Me masulaki ga na yavaqu. Me masulaki ga na yavaqu. Io. Mai. Me masulaki ga na yavaqu e milamila tiko. Me masulaki ga na yavaqu e milamila tiko, kei na duruqu e mosi tiko. Kei na levu. Vakabauta na Kalou, na bula e tiko vua na Kalou, na wekaqu na siga nikua, talatala qase. Jiova, au sa masulaka na qiri lako ni mataka nikua, e sa kauta donu mai vei kemuni. Turaga, au sa masulaka na yavana. O Turaga, na viciku, na lewe, na sui, o iko na yalo ni mosi, na yalo ni milamila, rusa, vakatikitiki tani na kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka nikua, au sa vakatusa na bula, au sa vakatusa na bula, au sa sereka na nomuni lumu vou ki na nona bula. Me da tucake tale, me na lako vakavinaka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka nikua, masulaka na text lako mai na mataka nikua. Na duru na yavana, e via leqa tale tu ga na matana, tauvimate ni suka tale ga Turaga. Vinaka na veisereki, veivagalalataki, na ivau ni tauvimate, au sa vauca, au biuta ki na drano bukawaqa mai eli. Ena mataka nikua, vinaka na veisereki, vinaka na bula, kaukauwa ni yaca i Jisu, na neimami iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko qo, my grandchild, very arrogant, na kena ikarua, tubu ni dra, kei na mosi ni tabaqu i matau, e? Rawa ni masulaki mada ya, talatala qase. Tamaqu, sa masulaki vei kemuni Turaga na noqu matai ni text, Turaga na noqu tiko oqo na noqu Kalou. Na itovo beka Turaga ni nomuni Turaga Jisu, na gone Turaga e tiko oqo Turaga, sega ni taucoko tiko, sega ni vinaka tiko. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, na yalo ni viavia levu Turaga. Solia vua na yalo malumalumu Turaga, na yalo ya Turaga me vakarusai laivi. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ni o kemuni na itaukei ni bula Turaga. Na isolisoli e nomuni na noqu Kalou. Au sa masu ki vei kemuni, na spirit cala, na spirit ni viavia levu. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou. Me rusa laivi na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Na ikarua ni text na noqu Kalou. Tauvimate tiko na nomuni tamata ena siga edaidai. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou. O kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Turaga na vale oya e vale ni Kalou. Au sa masu ki vei kemuni na veimate kece e veivesuki Turaga. Me tekivu mai na bure delana. Kauta yani ki na qeteqete ni yavana Turaga. Veigacagaca kece e loma. Au sa masu. Sereki na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, mataka edaidai me vakila na nomuni tamata. Edaidai sa na tucake kina, edaidai ni siga ni bula, edaidai ni siga vinakati. Oqo neitou masu ki vei kemuni, masu ni vakavinavinaka vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io, cola vina. Cola vina, cola vina, ni vosa mai. Vakavinavinakataka ga na tou porokaramu vinaka qo, sa vakamuria wasoma tiko mai. Vinaka vakalevu. Au kerea ga e dua noqu kerekere tiko qo me keitou masulaka na, masulaki noqu matavuvale qo e Korobebe. Vinaka mai. Vata kei iratou na luvequ na Neikere family mai Ruksi Hill, North Sydney, mai Australia. Mai. Kena kerekere levu ga e tiko qo na noqu na lotutaka tiko na noqu kerekere ni master license ni security mai na Ministry of Employment, mai na Ministry of Defence ena macawa qo, kerea na veivakauqeti ni Kalou niu na rawata kina na noqu master license ni security. Kena levu. Vinaka vakalevu qase. Turaga, au sa masulaka na kerekere lako tiko mai Korobebe na mataka nikua, na bula nei qase. O na nona gagadre baleta na nona vuvale, nona veisiga ni mataka, au sa laiva vei kemuni ena mataka nikua. Ko ratou na luvena, ratou tiko mai Australia. Turaga, vinaka vakalevu na veika ratou lako curuma, na veika sotava. Au sa masulaka, Turaga, na veisereki, na veivakarautaki. O na tadola na katuba vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakatale kina nona kerekere, na nona lotutaka na nona master license vei ratou na Ministry of Defence, me ni rawata kina na nona security company. Turaga, na kaukauwa ni Jisu, sa masulaka nomuni favor, nona application na Kalou, ko ira na vakaio, ko ira na vakasainitaka, o ira na vakadonuya, o ira na vakatulewa kina. O, vinaka vakalevu na lako vata kina nomuni lumu kei na nomuni kaukauwa, nomuni qaqa. O, me na vakatusa o qase ni vinaka na tamata e vakararavi vei kemuni, ka nuitaki kemuni duadua ga. Rokovi dokai kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na text e tiko qo na siga vinaka nikua. Dua na gone yalewa na yacana o Kelera, Year 10 tiko mai Adi Cakobau. E tauvi koya tiko e dua na mate, e nanumi tiko ni mate ni uto. Au na kerea ke rawa ni na masulaki ya. Vakatale kina e dua na marama o Narieta, e tiko mai na Davuilevu Farm Road. E mosi tiko mai na sarasarena, lako sobu i na dakuna ki na dibina. Ke rawa ni masulaki mada ya na siga vinaka nikua, e. Tamaqu, sa masulaka na bula ni Kelera, Turaga, vuli tiko e Adi Cakobau. Sa masu ki vei kemuni, Turaga na noqu Kalou. Na mate e tauvi koya tiko na noqu Kalou, au sa vakaroti iko na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Biuta na bula, biuta na yago, biuta na veivakatotogani. Ena siga nikua, Turaga, me vakila na nomuni gone yalewa ni sega ni dua na ka e dredre ki vei kemuni, Tamaqu na noqu Kalou. Kemuni na ivurevure ni bula, Turaga, na siga edaidai. Au sa masu, Turaga, na mate cava ga e veivesuki tiko na bula. Vosa muri, vosa minimini tale ga. Kevaka e tiko na veika e lako curuma tiko na bula, au sa masu tu sakati ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu na siga nikua. Tamaqu, biuta na bula, lako tani. Get out in Jesus' name. Tamaqu, vinaka vakalevu, Turaga, ni karua ni text na siga edaidai. Au masulaka ki vei kemuni, Turaga na noqu Kalou, na ka e gadreva. Tauvimate tale tu ga na noqu Kalou. Na mate e loma, Turaga, gacagaca, na veika kece vesuka tu na bula, Turaga. Au sa masu ki vei kemuni nikua, Turaga, me vakilai kina na nomuni cakacaka mana, ni o kemuni se koya koya tiko ga mai na veisiga sa oti, edaidai kei na veigauna mai muri. Tamaqu, me vakila na nomuni tamata ni edaidai, Turaga, na siga ni bula vua. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni kaukauwa, Turaga, rokovi, laveti na yacamuni, vukumuni Jisu na neitou Turaga ka iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Ia ni bula. Mai, ni vosa ga mai Nau, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ia ni bula vinaka. Ni bula vinaka, Nau. Kerekere, o rawa ni masulaki na noqu beka. Na bogi sa sega sara ga ni moce rawa o yau na bogi, na kaukauwa ni mosi ni noqu beka. Na kirikiri waqu e vuce sara tu ga. Au sa gadreva na veimasulaki vata kei na neitou matavuvale, baleta au sa vinakata tiko me keitou toso tiko na neitou lolo. Masumasu, qai vakatalia tiko qo na noqu mosi ni beka. Au gadreva na veimasulaki vei kemudou. Vinaka vakalevu. Vinaka Nau. Turaga, au sa masulaka na bula ni Nau. Haleluya. Na veika e lako curuma tiko na mataka nikua. O iko na yalo ni beka, na mosi tiko na kirikiriwana na Kalou. Au sa cavuraka tani na yalo ni vuce. O na ke tu eso na vosa muri, ke tu eso na vosa minimini me takosova na bula, au sa cavuraka tani. Rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka nikua au sa vakatusa na bula. Turaga, nikua ga me kacabote kina na beka ya. Haleluya. Na kaukauwa ni yaca i Jisu, nomuni bukawaqa. Vakamata tani na vuce ya. Haleluya. Vinaka vakalevu na bula veisereki. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na text e tiko qo, Drugu family. Vuli, cakacaka, me toso tale na contract neitou ta mai Iraki kei na bisinisi. Kena ikarua na noqu yabaki 90, mosi ni duruna kei na nodra sega ni dau kila ni sa dau lalako na nona suasua, e? Leqa ya e lako curuma tiko. ena siga nikua. Talatala qase, ke rawa ni masulaki mada, e? Tamaqu, au sa masulaka na bula nei Drugu, Turaga, na noqu Kalou, ena mataka edaidai. Dina sara ni tiko sara, Turaga, mai Iraki na gauna vinaka nikua, Turaga. Au sa masulaka ki vei kemuni, Turaga. Gadrevi tiko me toso tale na nona konitaraki, Turaga. Nona matavuvale, Turaga, na noqu Kalou. Ni ratou sa tao, Turaga, ratou sa tavutu, sa kau mai ki vei kemuni siga edaidai. Keitou sa masulaka, Turaga, na nomuni favor ena muri iratou, Turaga, na siga edaidai. Open doors, na soli, Turaga, me ratou na vakila, Turaga, na noqu Kalou. Vuavuai vinaka tiko na bula, Turaga, yaco, Turaga, na kaukauwa, baleta o kemuni na Kalou dau veisotavi. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni veivakaukauwataki. Ka keitou vakabauta, Turaga, eratou na vakila na family oqo, Turaga, ni sa toso tale na konitaraki, yaco na bula ki na matavuvale vinaka oqo. Tamaqu, na ikarua ni text, Turaga, na noqu Kalou, e dua na kena turaga, yabaki 90, sa sega ni lako rawa tiko na nona suasua. Turaga, sega beka ni kana vinaka tiko. Tamaqu, ya na vale ni Kalou. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yacamu Jisu. O iko na suasua mo tadola. Cakacakataki iko na siga nikua. Mo cakacaka, Turaga Jisu, me rawa ni vinaka kina na nona bula na nomuni tamata. Vinaka vakalevu, Turaga, na yalo ni vakararavi ki vei kemuni. Sa mai sega, sa mai tavutu, sa mai tao, qai rai yani ki vei kemuni. Dina sara, Turaga, ni kaci ni vosa. Vakaraici Jisu matua. O koya na tekivuna, ena sauma tale ga na nomu vakabauta. Tamaqu, na siga edaidai, au sa masu ki vei kemuni na vakabauta oya. Sa bula kina, lako na suasua, kana vinaka, bula vinaka na nomu tamata, me rokovi kina na yacamuni. Oqo na masu ki vei kemuni, vukumuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko qo. Me dua na noqu teveli ena makete, meu tekivu volivolitaki. Kei na kena ikarua, Isaac, e dua tiko na nona dra, kei na leqa ni nona liva. E leqa tiko nona dra, duka tiko nona dra, kei na leqa ni nona liva. Ke rawa ni masulaki mada ya ena siga nikua, e? Turaga, au sa masulaka na kerekere lawata ni mataka nikua, vinakati tu me dua na nona teveli na makete. O Turaga, au sa masulaka na yaca oqo na Jaire, Jaire ni veivakarautaki na nona teveli. Haleluya. Me na qai tusanaka o koya na nomuni veivakarautaki ena mataka nikua. Au sa masulaka tale ga na bula nei Isaac, duka tiko na dra, kemuni ga bulia na dra. O, na nona liva, kemuni bulia na liva. O Turaga, au sa vakatusa na liva vou, na dra savasava, au sa veisereki na veika e vauca tu na nona bula. O, vinaka vakalevu na bula, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ubi rawa na nona bula na nomuni dra savasava. Masu ena nomuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na text e tiko oqo. Na mosi ni batini serequ kei na sui, kei na kena ikarua, ganequ e malumalumu tiko na yavana, sa dau dabe tu ga ena levu na gauna, e? Ke rawa ni masulaki mada. Tamaqu, sa masulaka na imatai ni text, Turaga, e mosi tiko, Turaga, na batini serena. Au sa masu ki vei kemuni, Turaga, na noqu Kalou. Ya na yago, Turaga, na yalo, Turaga, nomuni vale ni Kalou. Au sa masu ki vei kemuni, Turaga, vakaroti iko na mosi. Biuta na bula, lako tani, get out in Jesus' name. Turaga, me yaco na bula, Turaga, vua na siga edai, me vakila na gauna sara ga e caka tu kina veimasulaki oqo, Turaga. Sa oti vakadua, sereki na nona bula, oti na mosi. Ena siga vinaka edaidai, na ikarua ni text, Turaga. Au sa masu ki vei kemuni, tauvimate tale tu ga na noqu Kalou. O Turaga, o kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Turaga, ni qai sereka na nona bula, Turaga. Na veigacagaca e loma, Turaga. Vaka kina, Turaga, na veisala ni dra, na veiciu kei na lewe. Turaga, ni qai vakasusa. Turaga, cakacakataka, Turaga, me bula. Ena kaukauwa mana ni yacamu Jisu ena siga edaidai. Turaga, na mate cala, Turaga, kevaka e tiko eso na mate cala, Turaga, e vesuka tiko na nona bula, sa neitou masu ena siga nikua. Sereki oti vakadua ena kaukauwa mana ni yacamu Jisu. Oqo neitou masu ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula, vukumuni Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko oqo. Vakavinavinaka vua na Kalou ni sa bula vinaka tale o Lepani mai Savusavu. Kei na kena ikarua, taciqu e Sele Naduruna, sa davo tu ga oqo i Raiwaqa. Tou taura mada na qiri oqo. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Hello. Mai, ni vosa mai. Tou sa rogoci kemuni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Hello. Ni bula vinaka, au sa rogoci kemuni tiko. Ni vosa mai. Ni vosa mai, ni vosa mai. Kerekere, au rai ni kerea ga na veimasulaki dua neitou veilomai. Ena vakayacori tiko na ka29 ni siga. Kerea ga qai masulaki na neitou loya. Na Tui Fagalele Legal. Dua ga na ulunivanua lailai ga a lako curumi tiko. Na kena sagai ga me na win, me na through rawa neitou kisi na ka29. Kerea ga nomudou veimasulaki na talatala qase. Na kena veivuke na vuravura vakayalo vei ira na veimatavuvale. i Tamavua. Sa koya sara ga ya, vinaka. Vinaka vakalevu taciqu. Turaga, au sa masulaka na kerekere lawati mai na mataka nikua. Na bula nei taciqu qiri tu mai, baleta na nodratou veilewai na 29 ni siga. Au sa masulaka na bula nei loya na Tui Fagalele Legal Association, o na bula nei turaga na lewa, na veika e veilewaitaki na kisi Turaga, e matata vakavinaka vei kemuni. Au sa masulaka na favor. Vinaka vakalevu na drodro kina na nomuni lumu. Me na qai tusa na ko koya. Ni sa vinaka na tamata e vakararavi vei kemuni. Ka nuitaki kemuni duadua ga. Sega ni rawata o loya, sega ni rawata turaga na lewa. O kemuni duadua ga. Ena basika ena siga ni veilewai. Turaga, au sa masulaka tale ga na kere text e lawati mai na mataka nikua. Vakavinavinakataki na bula nei Lepani mai Savusavu. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu ni kemuni ga na Kalou. Sa vakavinavinakataki tiko ga ena vuku ni nomuni veivakabulai. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko oqo, na noqu application ena Fiji Police Force, meu enlist tale, se meu tauri tale. Dua tale, Esther luvequ yalewa, e lualua, coka, oti e rua na macawa nona lualua, coka tiko. Talatala qase, ke rawa ni masulaki mada. Tamaqu, au sa masulaka Turaga na imatai ni text lako tu mai ya na noqu Kalou, nona application Turaga na Fiji Police Force. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na vanua cava sa davo tiko kina na noqu Kalou. Enlist-taki Turaga na siga daidai, au sa masu ki vei kemuni. Kemuni na taura cake, kemuni na toqa cake Turaga. Me vakadonui Turaga na nona list Turaga se nona kerekere, se nona application Turaga na siga daidai. O kemuni Turaga Jisu, sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Turaga me nona receive-taki na nona cakacaka Turaga Jisu na siga daidai. Vinaka vakalevu na bula nei Esther Turaga na noqu Kalou. Vakabauta ni tauvimate tiko, e lualua tiko, e coka. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, bula. Oti vakadua na lualua, oti vakadua na lamalama ca. Turaga sereki, bula. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. O, vinaka vakalevu, tou sa ciqoma na bula vinaka. Ena siga daidai, vukumuni Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Tale na text e tiko oqo, na kena imatai, vaqara cakacaka, kei na kena ikarua, na lisi mai Bureta, mai na yanuyanu vakaturaga mai Ovalau, vata kei na vaka na drimi e tauva na yagona taucoko, ka lai vakavuna me mira tiko na uluna. Rawa ni masulaki mada ya, talatala qase. Turaga, au sa masulaka na kerekere lako tu mai na mataka nikua. Dua e vaqara cakacaka tu. Turaga, kemuni na katuba ni sega na katuba, kemuni na sala ni sega na sala. O, ni veivakarautaki. Vakarautaka na veika dredre, vanua ni cakacaka, na vanua sa tu kina na nona vola kerekere. O, Turaga, ni qai tara na mata ni yalodra na taukei ni cakacaka. Me curu mai na nona cakacaka, me vakarautaki kina na yacamuni. Au masulaka tale ga na bula nei Lisi mai Bureta mai Ovalau. E tauvi drimi tiko na Kalou, sa tevu mira na uluna. Turaga, au sa vakatusa na yago vou, au sa vakatusa na ulu vou. O, Turaga ni veisereki, keitou sa na vosa muri. Au sa tagutuva tani, rusa na kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, mami sa ciqoma na bula, mami sa ciqoma na bula, mami sa ciqoma na bula. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ubi rawa na bula ni dra savasava. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na text e tiko oqo. Joe mai Nadi, neitou qele kei na tara ni neitou vale, vaka e vakadredretaki tiko, kei na kena ikarua, Punami e tauvi bo, sa oti oqo e tolu na yabaki. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Talatala qase, masulaki mada. Tamaqu, au sa masulaka na bula ni Joe, Turaga na noqu Kalou, mai Nadi, Turaga, na nodratou qele vaka e dredre tiko na noqu Kalou, vakakina na tara ni nodratou vale, Turaga na noqu Kalou. Kemuni na Kalou dau veivakacokotaki, na ka e tao, na ka e tasogo, Turaga. Kemuni na katuba, Turaga, ni qai dolava vei iratou, Turaga, na qele ya, Turaga, me vakacokotaki, Turaga, me nodratou vale, Turaga, me tara rawa na iyaya ni vale, na veika kece e dredre. Kemuni, Turaga, ko ni cakava vei iratou ena siga vinaka daidai. Me ratou vakila ni dua na inuinui e bula tiko, sa i kemuni na noqu Kalou. Na vanua sa dau mai tao kina na tamata, e tiko e dua na Kalou dau vakayacora, sega ni dua na ka e dredre ki vei kemuni, Turaga, na siga daidai. Vinaka vakalevu na ikarua ni text, Turaga, na tauvimate e yaco tiko na noqu Kalou. O Turaga na noqu Kalou, na ivurevure ni bula, au sa vakarau tiko na kaukauwa mana i Jisu. Mate cava, veivesuki, biuta na nona bula, rusa laivi, get out. Biuta na nona bula na siga daidai. Tamaqu, vinaka vakalevu na veivakabulai. So tale beka ga era sarasara tiko mai, e tauvi ira tiko na tauvimate vaqo. Au sa masu na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, sereki kece na nodra bula ena siga daidai. Me vakila ni dua na Kalou kai Viti e bula tiko na siga daidai, sa i kemuni. Oqo neitou masu ki vei kemuni, vukumuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Ni sa bula vinaka. Ia. Mai qase, ni bula vinaka. Isa, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua ga noqu kerekere. Mai, kerekere mai. Kere ga me masulaki na noqu, neirau bula vakaveiwatini, neirau marriage, neirau relationship vakaveiwatini, e sega tiko ni vinaka, sega tiko ni taucoko sara. Mai. Kere me na masulaki ga ya, kena karua na noqu kerekere na, au sa biuta tu noqu ivola vua na ovisa. Kere me masulaki na noqu cakacaka na yakavi nikua. Vinaka. Vinaka vakalevu qase. Turaga, au sa masulaka na kerekere lako tu mai na mataka nikua. Nodrau veimaliwai vakaveiwatini. Turaga, kemuni raica na vuvale oqo. Kemuni a tauyavutaka na vuvale oqo. Kemuni vakatara me rau tauyavutaka na nodrau vuvale. Turaga, au sa cavuraka tale na cakacaka ni vu ni ca na kena masuraka na vuvale oqo. O Turaga, ni vakamikamisataka tale na nodrau bula ni veilomani. Ni vakalevutaka na nodrau bula ni veilomani. Veirogorogo ni cakacaka. You are a God of restoration. Ni restore-taka na vuvale oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Au masulaka tale na bula ni taciqu oqo, na nona vaqara cakacaka na ovisa. Turaga, sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Turaga, na veivakarautaki, ni veisotavi ena mataka nikua. Vinaka vakalevu nomuni yalodina, nomuni dau masu. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na text e tiko qo. Ko ga ya, Pomami Tauvi Bo, e. Sa oti qo e tolu na yabaki. Vata kei Joe. Joe na mosi ni yago, vuvu, batabata, mosi ni daku, kei na serena. Talatala qase, masulaki mada ya. Tamaqu, au sa masulaka e rua na text tiko qo na noqu Kalou. E rau tauvimate e ruarua tiko na noqu Kalou. Kemuni Turaga na ivurevure ni bula Turaga. Na bula Turaga Jisu mai vei kemuni Turaga. O iko na mate, au sa vakaroti iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Biuta, rusa laivi, lako tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tamaqu, na batabata Turaga na noqu Kalou, na mosi ni yago. Sega ni tu cake rawa tiko na noqu Kalou. O na lualua beka Turaga, sega ni kana vinaka. Au sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, ya na vale ni Kalou. Ni qai raica Turaga me vakatawani Turaga. Me bula vinaka o rau na text ruarua. Rau tiko ni siga nikua. Me rau vakila na idavodavo cava rau davo tiko kina. Na ligamuni dau loloma, dau cakacaka mana. Sa tarai rau ena mataka ni siga nikua. Yaco na bula sereki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Oqo neitou masu ki vei kemuni, kemuni Jisu neitou iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Hello. Mai, ni vosa mai. Hello, ni bula vinaka. Hello. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni. Kerea ga me masulaki na ligaqu. Tauva tu ka milamila, sa vaka me lai drimi se cava e yacana ya. Au kerea ga nomuni. Ia, ni bula vinaka. Keitou sa rogoci kemuni tiko, ni vosa tiko mai. Io. Mai. Au kerea ga me masulaki na ligaqu na kena milamila tiko. Sa vaka ga e drimi, sa tauva tu se cava, ligaqu ga, sa via lako sara tiko e yagoqu. Kerea ga nomudou veimasulaki. Vinaka. Vinaka vakalevu. Ni vakabauta na Kalou. Turaga, au sa masulaka na kerekere lako tu mai na mataka nikua. O iko na mate ni milamila. O iko na drimi. Ke tu eso na vosa muri, via takosova na bula ni yago, na yago oqo na vale ni Kalou. Au sa varusa tani, au talaraka, au masulaka na mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu, nikua ga me na mamaca kina na drimi qori, nikua ga me na lako tani kina na tauvimate. Baleta kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Turaga, nomuni vosa na Cakacaka 2:21. Ni na bula ko ira sa masuta na yaca i Jiova. O, vinaka vakalevu na bula ni veisereki. Uvi rawa na bula ni dra savasava. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko qo. Mosi na ketequ kei na vurequ. Na kena ikarua, Adi Asenaca, sa yabaki 3, leqa tiko na yavana, ka davo tu, ka davo tu ga ka sega ni lako rawa, ai? Dua na gone yalewa oqo sa yabaki 3, e davo tu ga e sega ni lako rawa, keirau ni masulaki mada vua na Kalou na siga nikua. Tamaqu, sa masulaka na bula ni Asenaca, Turaga na noqu Kalou, ena gauna vinaka oqo, Turaga na noqu Kalou. Nomuni bula, Turaga, e tu cake ena wamalai, e cici na lokiloki, Turaga, e rai tale mataboko, Asenaca, Turaga, sa oti yabaki 3, se yabaki 3 beka na nona bula. Au sa masu ki vei kemuni, Turaga na noqu Kalou, ni qai raica, Turaga, me tu cake na nomuni tamata, me caka na nona cakacaka, Turaga Jisu. Ena siga edaidai, rusa laivi, o iko na mate, au sa vakaroti iko ena kaukauwa mana i Jisu. Turaga, me oti vakadua, me rusa ena kaukauwa mana i Jisu ena siga edaidai. Matai ni text, Turaga, e tiko kina, Turaga Jisu na noqu Kalou. Sega ni volai tiko mai na yacana, na vanua cava e sarasara tiko mai kina. Au sa masu ki vei kemuni, Turaga, e yaco tale ga vua na bula sereki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tamaqu, na siga nikua, Turaga, keitou sa masulaka ena vakavinavinaka, ciqomi na bula vinaka, ciqomi na veisereki. Sega tale e dua na yaca, yaca mana mai vei kemuni, sai koya na yacamuni. Oqo neitou masu ki vei kemuni, vakumuni Jisu, neitou Turaga, neitou iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko oqo. Finau, e tauvi rheumatic heart disease tiko, kena ikarua. Na noqu loan e se bera tiko ga ni dua na kena macala, e? Ke rawa ni masulaki mada ya vei kedatou ena siga vinaka nikua, e? Turaga, au sa masulaka na bula nei Finau. O Turaga, kemuni kila na ka e tu na nona bula, nona yate. O Turaga, ni solia vei koya e dua na yate vou ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu. Ubiria na nona bula ni dra savasava. Keitou so na vosa muri, keitou so na vosa minimini, au sa cancel-taka na kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou tale ga eso era vakarorogo tu mai, era sarasara tu mai na mataka nikua, ka tauvi ira tiko na rheumatic heart disease. Turaga, na kaukauwa ni yaca i Jisu, qaqa ni tucake tale mai na mate. O, kemuni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Turaga, au sa vakatusa na bula, vakatusa na veisereki. O iko na tauvimate, rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Masulaka tale na kerekere me baleta na nona loan. Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni na vakarautaka na veika e dredre. Jiova Jaire, Kalou dau veivakarautaki, na veisotavi ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na favor. Rokovi dokai kina na yacamuni, Jisu na neimami iVakabula. Amen. Amen. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Mai, ni vosa ga mai, qase. Hello. Hello, ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka na italatala. Mai. Ni vosa ga mai. Io, ni bula mai Suva. Io. Ni bula, ni bula. Ni vosa ga mai. Au qiri tiko ni qo me raica tu ga na yavaqu kei na duruqu kei na tubu ni drau, kerea me dou masulaka. Au vakavinavinaka sa via malumu mai na duruqu. E sa qai oti ga vakalailai na dibiqu. Na dibiqu kei na tubu ni drau. Kerea nomudou veimasulaki na mataka nikua. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Vei keda tale ga na sema tiko mai, na kerei tale ga na veivosoti, sa na iotioti tiko ni qiri ya vei keda, me vaka ni sa toboki keda koso ko gauna ena mataka ni siga nikua. Vei keda sema tiko mai, da text tiko beka mai, se da qiri tiko mai, sega ni curu rawa. Vanua ga iko sema tiko mai kina, vakabauta na Kalou oqo e voleka vei iko, e yawa na isulu ko tokara ena mataka ni siga nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami sa masu ena siga levu nikua, keitou cabora vei kemuni nona bula na turaga e qiri tiko mai, na yavana, na dibina, na bati ni suka. Au sa vakaroti iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuta na bula oqori, lako tani ena siga daidai. Haleluya. Au sa kaciva na bula ena yaca i Jisu. Au sa vakarota na bula ena yaca i Jisu. O, sa kaciva na yameyame ni buka waqa vakalomalagi. E lutu na ulunivanua ko Kameli, Turaga, kei na kena kaukauwa, me lutuka na yago ya, curuma na viciko, na lewe, na sui, na dra, me tucake tale. Haleluya, me tucake tale na yago oqo, me cakacaka na viciko, na lewe, na sui, na dra, me vakadinadinataki kina ni o kemuni na Kalou, se bera vakadua ni se bau veisau. Turaga, vinaka vakalevu na siga vinaka nikua. O ira kece era sema tiko mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ena Facebook, ena Mai Television, o ira kece era tauvimate, era tu ga mai vale, tauvimate era davo tiko i valenibula, tauvimate ena siga nidai, tauvimate cava ga. Turaga na noqu Kalou, ena yacamuni ko Jiova Rafa, na Kalou dau veivakabulai. O kemuni na Kalou, na we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. Keitou sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ni ra na bula kece o ira na tauvimate ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Restoration, o ira kece na matavuvale era sega tiko ni veimaliwai vinaka. Father, we call for restoration this wonderful afternoon in the name of Jesus. Vinaka vakalevu na siga nidai, matavuvale kece na veisotavi, leqa vakailavo, na tavutu, na tao, na leqa kece na siga nidai. O ira text mai, ra qiri mai, sega beka ni rawa ni cavuti. Kemuni na Kalou ko ni kila, keitou sa masulaka, laiva yani vei kemuni na Kalou, ni qai veivakarautaki, ni qai walia na leqa ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, vinaka vakalevu sara na isau ni masu. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu na kaukauwa kei na qaqa ena siga nikua. Rokovi dokai ga kina na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Haleluya. Turaga, na gauna oqo, vakavinavinaka tale vakadua vei keda da sema tiko mai ena Mai Television, vei keda tale ga eda login tiko mai na Facebook ni Mai TV. Vinaka vakalevu, thank you very much for have faith in this program. Au sa nuitaka ni Kalou oqo ena sotava sara ga na ka ko ni gadreva ena siga nikua. Vakadua tale, vinaka vakalevu na Mai Television, na kena management, vaka na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, vaka kina turaga na director, Mr Stanley Simpson, vaka kina qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na italatala qase Atunaisa Vosayaca Vulaono, kei na timi e veiqaravi tiko na Mai TV na siga nikua. Haleluya. Sa vakavinavinakataki vakalevu na kena nanumi tiko na noda vanua. Da rogoca na levu ni qiri, na ka e lako mai, so sa qiri tagitagi mai, baleta na cava? Era sa vakanuinui ga ni ko Jisu ga e rawa ni walia na leqa. Ena siga vinaka nikua, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, eda sema tiko mai ena siga vinaka nikua, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani Vei keitou na liga ni veiqaravi, keitou veiqaravi tiko nikua, vakanuinui vinaka, vakavinavinakataki vakalevu ena siga edaidai. Sega tale ni guilecava, vakadua tale, meda na vakavinavinakataka vakalevu o ratou eratou sponsor tiko, the airtime investors. Na qase levu ni New Methodist and family, Seruvatu family mai UK, Kubuabola family mai UK, Lewasaru family mai UK, Ratu Epeli Naidrodro, Ratu Maiale family, vakatalega kina kei na Bolea family. Haleluya. Neitou masu tale ga ni Kalou na vakalouvinakataka na veivuvale kece oqo ena siga vinaka nikua. Siga ni mataka, tune in tale mai, 11 to 12, miracles do happen. Vei keitou na tiko i ke, may God bless you all in Jesus' wonderful name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.